Tuve ajo baji kethom hem nanglelo, lapen pini Socheng ta ke birta keme. Che kachelong ta kangpuji, lapen APHLC along Hemprek kehang alam, Sixth Schedule kapangtangji asai haihui kachethanji ahem asai hem ilitum rat burpak pen timtang-etlo pu birta long. Amatsi neli ghonta hini mekjang amatsi dak nangdun thip. Lasi nangtum along pini ketong along. Lasi ilitum aphan rat atum aning kachethe thetanglo. Ilitum asar J I Kathar, ilitum ahok alam kethan apot, alangli aphan non muluk atum alangli adung kevang nangpatebok ansi bor-ilo. Pini hejong atum theklonglo. Kedamtang AGP pen MDC kethedun a-candidate alangli tame ilitum nangchepok dunlo. Di, alangliphan name kardom pisi nangri kardom pen alangliphan. Lason thakthak si kadokave BJP Congress pen teman tame, neli ahin pen tame, ilitum kadokave pen tame alangphan ning kangsam a-welcome denglo. Lasi muluk atum kevang chingtontedet. Laso ajok non la Bongo Sena BJP RSS atum abangke kosonsi ilitum along rat atum pawan longledetji ma asai abang nangklem dun. Dei. Lasi Bongo Sena pulo tangte lake ahok hok Bongo Sena lo pu itum jongdak le. Bongo Sena pulo tangte ha arlo pensi latum nangdunji. Ilitum ta pangthek sungpik. Lahenlo Bongo Sena, lahenlo RSS pu itum ta pangthek sungpik. Lasi ilitum kelang ning abangke lahenlo je, ilitum along kevang amuluk atum aphan nangkekhangdun. Hemprek kehang amuluk atum aphan nangkekhangdun. Latum abangke rengle Karbi sita arlo ke RSS Bongo Sena lo. Labang nangtum kadokave chini nangji. Ilitum along menangan organization atum anta pini tu nangkokji. Organization along kedo arat atum aphan neli chorong tung. Alanglitum KSA along keklemdun atum aphan tame neli chorong tung. Lapen kaprek kaprek organization along keklemdun aphan tame ilitum chorong tung. Sitame organization kachekrong pen Hemprek kehang kapaphlut, edet kachejorji aphan atovar dun rong, latum aphan abang ilitum pangthek vek nangji. Kali lo kalang dei. Ajahak KSA atum aphan ilitum pu nangkokji. Hemprek kehang aphan, crore kethom a-building kimke te itum Hemprek longle pu pu atum kado dei. Ajlo lo dei. Tangte APHLC pen Sixth Schedule si kapangtangji, lapen Hemprek si Article 244A si kenangji. President pen ke APHLC ke konke. Nephan ajoine le APHLC along kevang kali. Labang monit atum chini nangji. Kursing Timung ajoine pen ke APHLC heno-etpo tangho. Kursing Timung dudunkok te APHLC ke akai sita hahelo tangho pu. Lake rat aphan isi kepamang kuchor lagi. Komat ajoine si pini APHLC kangtanglo. Pini Sixth Schedule awareness komat ajoine lo kipi gente. Komat lo Sixth Schedule along kethan gente. Itum asar J I Kathar mati. Kursing Timung le Sixth Schedule along kethan kali. Kursing Timung le pini aron alam kethan kali. Kethan ke itum asar J I Kathar si KTSO men ingthan nangji pu alangli kethan. High Court along case kedam nangji pu ta itum asar J I Kathar si kethan. Kursing Timung kali. Labang le ning chiti noi. Pini penang atum ningje. Laso arleng dudunkok si APHLC ke phalang dun-etpo tangho pu. Kursing Timung ajoine tong APHLC along pini ma joining kevang mante pu kato. Dei, ta pini Socheng along kevang ta Kursing Timung ajoine tong APHLC along kevang lo mante pu kato. Ha? Ilitum charju sinang mahai lo. Lasi ilitum matha pame nai. Ilitum president kopilo nangjapo non itum asar J I Kathar. Kopi atovar si nangkeponbom lo non. Koloso angdeng si keponbom hala langdun si nangketon. Non ningkan throksi ta kepleng situ. Alanglitum nangkejapo non ta kengding lang. Pini yang ta kechar chelang ke pu kepek kangkang pu alam tovar nangtheklong lang neli. Mana sum theklong lo mante pu kato. Ha? Theklong lo ma kopili ara. Lahelo. Lasi ilitum asar J I Kathar, sar nangkethan alam. Ilitum arju sinang. Ilitum alam ning tangkring ahut paklang long sinang. Mo alangli. pen Arnam arni pen lahan pondet aphi atum hala a-candle kai kang rete ardom are kali avelo. Semson Sing Ingti aphan ta pirthe kedo ahut itum kacherapdunde apot nangtum kesung nanglo ke non Kopili along sitame. Kecheso nangdo ta hala Semson Sing Ingti akai atum itum cherapdundet. Siyam pamandet pu apot ke pini Kopili arat ta sungsedet lalo. Don akoi atum asar nangthulo, halaso dollar pulit pu nangkori. Kecheso aphan amen thanelo pulotangte kedo-i ke nangli osomar, nangli osomar. Alangliphan jong itum CM paman me, MP paman me thekthe pulotangte, mo itum pirthe along kan avedet.